Okay, good. Last time we talked about the 38 blessings group number 4. Jadi terakhir kali kita belajar dari 38 berkah utama itu grup yang keempat. And if you remember that this blessing, they are like stepping stones, so they are like stairs. Jadi kata Bante, blessing ini atau berkah ini tuh seperti batu loncatan. Jadi mereka tuh seperti tangga. And group number 1 is turning back on unwholesomeness. Jadi grup nomor 1 itu adalah tidak melihat yang namanya ketidaksucian gitu, atau hal yang tidak baik. Because if you still with the darkness, there will be no light. Karena kalau kamu masih dengan kegelapan, kamu tidak akan bisa melihat cahaya. Group number 2, then you have to be ready for the self-development. Grup nomor 2, kamu harus siap sama yang namanya perkembangan diri. If you are ready, you have supply, you have good environment, then you're ready to move next. Kalau kamu siap, kamu punya lingkungan yang baik, berarti kamu siap untuk ke tahap yang selanjutnya. Group number 3, then you start working on yourself. Grup nomor 3 adalah kamu harus perbaiki diri kamu sendiri. Recording in progress. Include having knowledge, knowing how to use it, knowing when to use it, and being able to use good words, enduring speech to convey the knowledge. Jadi ini adalah gimana caranya kamu punya pengetahuan itu dan kamu juga tahu cara menggunakannya yang baik itu seperti apa. And when you are dependable up on yourself, then you're ready to take care of your own family. Dan ketika kamu bisa bergantung sama diri kamu sendiri, kamu juga bisa dimanfaatkan oleh keluarga kamu dan bermanfaat buat mereka. But this doesn't mean that you never look at your family at all until you finish taking care of yourself. But it means that when you are able to take care of yourself very well, taking care of family is easier. Jadi bukan berarti setelah kamu tahu cara merawat keluarga kamu nggak melihat cara merawat diri kamu sendiri juga. Jadi kamu harus merawat keluarga kamu supaya kamu juga tahu cara mudah untuk merawat diri kamu itu seperti apa. And this include taking care of parents. Dan ini termasuk cara untuk merawat orang tua. Last time I asked you that when we finish the lessons, maybe you could consider to bow to your parents. Pakai kali Bante bilang setelah selesai tutoring mungkin kita bisa namaskara ke orang tua kita. Did anyone do that? Ada yang ngelakuin? Anyone bow to their parents? Oh, only one? Ada yang namaskara ke orang tuanya? 2? Cuma Okay. 1 kata Bante. 3, 4? You forget? You can do it this week. Kata Bante, kalau kamu lupa, kamu bisa kok lakuin minggu ini. You can do it at, every week. Kata Bante, kamu bisa lakuin tiap minggu. Then, this is about family. So, it's about taking care of parents, taking care of children, taking care of spouse. Jadi ini adalah tentang merawat orang tua, merawat anak-anak, dan merawat pasangan. And lastly, to be punctual at work. Dan yang terakhir, untuk tepat waktu saat kamu bekerja. That's pretty interesting. Why punctual at work is here?
Jadi ini cukup menarik. Kenapa sih tepat waktu itu ada di sini? And that's because if you would like to work very well, you should have no worried about your family. Jadi kalau kamu mau bekerja dengan baik, kamu nggak harus khawatirin orang tuamu. And if you take care of your family well, you are able to focus better on your work. Dan kalau kamu udah bisa rawat keluargamu dengan baik, kamu bisa fokus kerjaanmu dengan baik juga. So when and if you are able to focus on your work and be punctual, then you can take care of family even better. Dan ketika kamu bisa fokus dan tepat waktu, kamu bisa rawat keluargamu dengan lebih baik. And that's group number 4. Dan itu adalah grup nomor 4. Today, group number 5. Tada! Dan hari ini adalah grup nomor 5. Becoming a pillar of society. Jadi kamu jadi pilar dari masyarakat. For a society to prosper, someone need to support it, right? Jadi untuk masyarakat menciptakan sesuatu, mereka butuh seseorang untuk ciptain itu kan? If no one is doing nothing for society, that society will collapse. Kalau misalkan nggak ada yang ngelakuin, mungkin masyarakat itu bakal gagal atau jatuh. If you want Indonesia to prosper, for example, then every Indonesian should support the society. Jadi kalau misalkan kamu mau Indonesia maju, kamu butuh orang-orang buat dukung juga nih supaya Indonesia itu bisa maju. But there are different levels of society. This could be your city, this could be your state, or this could be your country. Jadi kata Bante, ada beda level dari masyarakat. Bisa jadi kota, bisa jadi negara kamu atau daerah kamu. Group number 5 includes Jadi nomor 5 practicing ini termasuk caring and generosity. melatih, membagi, dan kebaikan hati. Practice Dhamma. Melatih dhamma, Take care of extended family kamu merawat kerabat kamu, and proper livelihood. dan kehidupan yang sesuai. These focus on society. Dan ini tuh fokus di masyarakat. If any society, people in the society can work on these 4, the society will prosper. Jadi kalau misalkan masyarakat itu bisa menjalani keempat hal ini, mereka itu akan maju. So we begin with blessing number 15. Kita mulai dengan berkah yang ke-15, Practice generosity. berlatih kedermawanan. Being generous, giving, sharing between citizens of society. Jadi kedermawanan di mana kamu berbagi di antara masyarakat. Well, we talk about the act of generosity you share with people who need them, maybe homeless people, maybe people who struggle. Jadi ini adalah sikap dermawan kepada orang-orang yang membutuhkan, yang mereka tuh struggle atau susah dalam hidupnya. But this one actually aims at sharing between society members in general. Jadi kata Bante, ini tuh secara umum tujuannya adalah berbagi ke masyarakat yang umum. Let me ask you one simple question. Bante mau bertanya pertanyaan yang sederhana, satu pertanyaan. Have you ever given anything to your neighbors? Apakah kamu pernah kasih sesuatu ke tetangga kamu? Your neighbors. Angkat tangan coba. Okay. Good. What about the rest? Gimana Have yang you lain? ever received anything from your neighbors?
Apakah kamu pernah menerima sesuatu dari tetangga kamu? Okay, good. Which means the Indonesian society is still pretty good, I guess. Kata Bante, berarti masyarakat Indonesia tuh masih bagus kalau misalkan ada yang mau memberi dan berbagi. Because any society lacks giving and generosity, people will focus more on themselves and not for the society as a whole. Jadi kebanyakan masyarakat sekarang itu fokus pada dirinya sendiri dan bukan masyarakat secara garis luas. There are several reasons why we give. Jadi ada beberapa alasan kenapa kita harus memberi. We give maybe because we expect to have something back. Kita memberi karena kita berharap kita akan mendapatkan sesuatu kembali. That is not bad, but not the best. Kata Bante itu nggak buruk, tapi bukan yang terbaik juga. Some people give because they have fear. Ada beberapa orang yang memberi karena mereka takut. If they don't give, someone will threaten them or bully them. Kalau misalkan mereka nggak memberi, mungkin ada yang ngancam atau membuli mereka. Well, that doesn't come from pure mind. So, yeah, not bad, but not the best. Kata Bante itu nggak buruk, tapi bukan yang terbaik. Jadi itu bukan berasal dari pikiran yang suci. Some people give because they want to repay debt of gratitude. Jadi mereka mau, ada beberapa orang yang memberi karena mereka membayar kebaikan dari orang lain yang sebelumnya pernah terjadi. Both in the past and in the future. Baik yang di masa lampau atau untuk masa depan. Well, this one is good, but again, not the best. Ini baik, kata Bante, tapi bukan yang terbaik juga. So, now you see the line. Nah, kita udah lihat, kata Bante, garisnya. And this line actually cross the higher state of the mind. The mind needs to be purer to give with the lower reasons. Jadi kata Bante, pikiran itu harus yang tersuci dengan alasan yang paling sedikit gitu. Jadi balasan kita terima tuh kita harus mengharapkan sedikit. Some people give because they feel like they want to give. Jadi beberapa orang itu memberi karena ya mereka pengen berbagi aja. This is pretty good. Dan ini cukup baik, kata Bante. Some people give because they know that monks would need to depend on them. Beberapa memberi karena para biku itu bergantung sama mereka. This is also good. Dan ini juga baik. If they don't give, there will be no monk. Kalau misalkan mereka nggak memberi, berarti nggak bakal ada biku lagi dong. Some people give to improve their reputation. And that's good. Ada orang yang memberi karena mereka mau meningkatkan reputasinya, dan itu juga baik, kata Bante. Some people give because of the family traditions, like your family has been giving, so you give as well. That's also good. Kata Bante, ada juga yang memberi karena tradisi keluarga. Jadi keluarga kita memberi dan kita mengikuti. Some people give because they know if they keep giving, then they will be reborn in heaven. Kata Bante, ada orang yang memberi karena mereka tahu mereka akan lahir di surga. But the best one here Tapi yang terbaik is they give because they want their mind to be happy and pure. ada orang yang ingin memberi karena mereka ingin pikirannya suci dan bahagia. They know that every time they give, their mind is purer and happier. Setiap kali mereka memberi, pikirannya menjadi lebih bahagia dan lebih suci. So if you have these reasons of giving, then yeah, that's good. Jadi kata Bante, kalau misalkan kamu punya alasan ini untuk kamu memberi, berarti itu bagus. Imagine if a lot of people in the society also give because of this as well, then society will be full of people with beautiful minds. Jadi masyarakat itu bakal dipenuhi sama orang-orang yang pikirannya tuh cantik kalau misalkan semua orang mau memberi tapi dilandasi dengan teori ini. Then what is it that you can give? Jadi apa yang bisa diberi? Oh, you can give food, you can give gift, you can give present, you can give cloth.
Jadi kita bisa berikan makanan, barang, dan pakaian. That's sharing stuff. Itu berbagi barang. You can also give knowledge. Kita juga bisa berbagi pengetahuan. Like I'm giving now. Seperti Bante sekarang. When you give knowledge, you will also have knowledge. Ketika kita memberi pengetahuan, kita juga namanya mendapat karma baik. Some of our friends here has been born with, wisdoms. They were good from young age. Oh, jadi beberapa orang itu mendapat karma baik dan kebijaksanaan itu dari mereka usia muda. Wherever they study, whatever they study, always number one. Pokoknya mereka belajar apa, mereka selalu jadi nomor 1. That's because of the knowledge that they give in the past. Itu adalah pengetahuan yang mereka berikan dari masa lampau. And another kind of giving is to forgive. Dan hal lain yang dapat kita berikan itu adalah untuk memaafkan. This one is pretty hard. Dan yang ini yang paling susah. Can you forgive some of your friends that bully you? Apakah kamu bisa memaafkan teman-temanmu yang bully kamu? Can you forgive some of your friends that say bad things about you? Bisa nggak kita maafin teman-teman yang udah ngomongin kita buruk-buruk? If you have not give food, stuff, and knowledge, forgiving will be difficult. Tapi kalau misalnya kita belum pernah berikan makanan, berikan barang, dan pengetahuan, itu akan susah. So let's begin with giving food, stuff, and knowledge. Jadi kita mulai dari memberikan makanan, barang, dan juga pengetahuan. And eventually practice forgiveness. Dan juga berlatih memaafkan. Imagine if a lot of people can forgive. Bayangkan kalau misalkan banyak orang itu bisa memaafkan. We probably will have much better society. Kita mungkin akan bakal dapat masyarakat yang lebih baik lagi. There are something that we should not give. Tapi ada beberapa hal yang kita nggak harus kasih. Drugs we should not give. Obat-obatan kita nggak boleh kasih. Because when you give drugs like alcohol or cigarette, the one that take will hurt themselves. Karena kalau misalkan kamu mengasih alkohol, rokok, orang yang mengambil itu tuh akan menyelukai diri mereka sendiri. So you wouldn't get married from this. Jadi kamu nggak bakal dapat karma baik dari sini. You should not give weapon either. Kamu juga nggak boleh kasih senjata. Because if you give weapons, people who receive weapons will use that to hurt other people, so that's not good. Karena orang yang menerima senjatamu itu bakal melukai orang lain, jadi itu tidak baik. Of course, you should not give poison. Dan kamu juga nggak boleh nih kasih racun. Because, well, people who receive poison will probably use that to poison themselves or maybe to poison others. Jadi orang yang kamu kasih racun ini mungkin mereka bakal racunin diri mereka sendiri atau orang lain. Then, giving entertainment probably not the best. Dan memberikan hiburan itu bukan pilihan yang baik. Because people who receive like tickets, they will use that to indulge into sensual desire. Jadi orang yang menerima tiket itu mereka akan tenggelam dalam hasrat seksual. And then to give desire, matchmaking. Dan mereka bakal ketemu pasang-pasangan gitu. Or giving female animals to mate with each other. That wouldn't give a lot of merit. Atau mempertemukan binatang untuk kawin dengan satu sama lain. Nah, itu nggak akan menghasilkan karma baik. And then we have inappropriate media that
should not be given as well. Dan kita punya sesuatu yang tidak sesuai yang juga nggak boleh dikasih. Because giving all of these will make people addicted to sensual desire. Jadi media atau tontonan yang nggak sesuai ini juga akan mengarahkan orang-orang untuk memunculkan hasrat seksualnya. So instead of trying to do good things, they will do bad things instead. Jadi kalau misalkan mereka nggak melakukan hal baik, ya mereka akan melakukan hal buruk jadinya. Then, if you want to give, Dan kalau kita mau memberi, there will be 4 things that you should consider. dan ada 4 hal yang harus kita pertimbangkan. Number 1, the givers, like you yourself, have to be pure. Jadi yang pertama itu adalah pemberi seperti diri kita sendiri itu harus suci. Because if you are not pure, you will not be a good container of merit. Kalau misalkan kita bukan orang suci, kita nggak bakal jadi wadah kebajikan itu. Merit from giving is like rain falling from the sky. Jadi kebajikan itu seperti air hujan yang turun dari langit. If you have a large container, then you will be able to collect a lot of rainwater, right? Jadi kalau misalkan kita jadi wadah yang besar, kita kan bisa menampung banyak air hujan. That is when you need to be pure first. Jadi makanya kenapa kita harus menjadi suci terlebih dahulu. And also you need to have good intention. Dan kita harus punya niat yang baik. Like you want the receiver to be happy. Karena kamu mau sang penerima itu menjadi bahagia. The moment that you give, your mind must be so delighted, so joyful. Jadi saat kamu memberi, kamu harus senang, kamu harus bahagia. You should not give with anger. Kamu nggak boleh marah. Come on, monks, you are late. Katanya, aduh gimana sih Bante kok telat? I've been waiting for you for an hour. Aku udah nunggu kamu nih sejam. Then you will not get a lot of merit. Nah, itu kamu nggak bakal dapat karma buruk, karma baik maksudnya. And then you need to give pure object. Dan kamu harus memberikan barang yang suci juga. You should not steal from anyone. Kamu nggak boleh curi dari siapapun. What happens if you steal money and give? Gimana kalau misalnya kamu mencuri uang dan kamu kasih kembali? Do you get merit? Apakah kamu akan dapat karma baik? Think. Coba pikir. Anyone who believes that you will not get merit from giving of the money that you steal from others. Jadi angkat tangan kalau misalkan kamu berpikir uang hasil curianmu itu nggak bakal dapetin kamu karma baik kalau misalkan kamu berikan itu, donasikan itu. So, what I'm gonna tell you may surprise you. Jadi Bante akan kasih tahu kita sesuatu. You will get merit. Kata Bante, kamu akan dapat karma baik. But you will also get demerit. Tapi kamu juga bakal dapat karma buruk. For example, you give. Sebagai contoh, kamu memberi. Maybe in the future you will receive. Mungkin di masa depan kamu akan menerima. Someone will give something to you. Seseorang bakal kasih kamu sesuatu. But that thing will also be stolen. Tapi mungkin barang itu juga hasil curian atau dicuri. Like maybe you were in the situations you just get a new cloth, you just get a new car. Mungkin ada di situasi kamu baru dapat baju baru atau mobil baru. You got it for 5 days. Kamu baru punya 5 hari. And someone stole them away. Dan seseorang mencuri itu. That's because you didn't give with pure object. Karena kamu nggak kasih dengan barang yang murni. And the last one, pure receiver. Dan yang terakhir adalah penerima yang murni juga. That's because giving is like planting seeds. Karena memberi itu sama dengan kamu menanam benih.
if you plant rice on paddy field, you must make sure that the paddy field is fertile, right? Kalau misalkan kamu menanam nasi atau benih nasi di lahan, kamu harus pastikan kalau misalnya lahan itu subur. And this seed will grow into a tree in the future. Dan biji ini bakal tumbuh menjadi pohon di masa depan. So you must make sure that you plant a seed into fertile paddy field. Jadi pastikan biji itu ditanam di lahan yang subur. So pure receiver means the field of merit. Jadi penerima yang murni itu artinya adalah penerima yang murni. But these days we can compare with investment because many people don't know how to grow rice anymore. Jadi kita bisa bandingkan ini sekarang dengan investasi karena kebanyakan orang sekarang nggak bisa ya menanam Have sesuatu. anyone here ever, doing the rice at the paddy fields before? Kata Bante, ada nggak yang pernah menanam nasi di lahan atau sawah sebelumnya di sini? No. But if I ask, do you know Bitcoins? Nah, kalau misalkan Bante tanya, ada yang tahu Bitcoin? Not yet. Investment maybe you know in the future. Oke, kata Bante, mungkin investasi ini kamu bakal tahu di masa depan ya. So if you want to invest, you should pick good companies to invest. Jadi kata Bante, kalau kamu mau investasi, kamu harus pilih perusahaan yang baik juga. If you invest your money in bad companies, then your money will disappear. Kalau misalkan kamu investasinya di perusahaan yang jelek, uang kamu nanti akan hilang. You're buying stocks, you need to make sure that you have good stocks. Jadi kamu beli stok ini, nah kamu harus pastikan juga kalau stok itu baik. You wouldn't buy any stocks that keep going down. Jadi stoknya itu nggak boleh yang turun terus. And that's why the Buddha say you should consider good receivers. Jadi kenapa Buddha berkata kamu harus memberi kepada orang yang murni? Because that will lead to more merit. Karena itu akan mengarah kepada karma baik yang lebih banyak. And why do we need a lot of merit? Dan kenapa kita butuh karma baik yang banyak? Because life could be a long journey that might not just end when we die. Karena hidup itu adalah perjalanan yang panjang dan nggak bisa berhenti ketika kita mati. In Buddhism, we talk about rebirth. Di Buddhism, kita berbicara tentang kelahiran kembali. This is a very, very long journey. Ini merupakan perjalanan yang sangat panjang. So you want to take a long journey, then you need to have vehicle, you need to have fuel, you need to have a map and compass. Jadi kalau misalkan kamu mau perjalanan berpanjang, kamu perlu yang namanya kendaraan, bahan bakar, map, dan juga kompas. If you keep precepts, then you have good vehicle. Kalau misalkan kamu menjalani sila, kamu bakal punya kendaraan yang bagus. If you meditate, you have the map and the compass. Kalau kamu bermeditasi, kamu punya petanya dan kamu punya kompasnya. If you give, if you make dana, you have the fuel and money. Kalau kita berdana, kita punya uang dan juga bahan bakar. Because, well, your vehicle need the fuel to move forward. Karena kendaraan kamu kan pasti butuh bahan bakar untuk dia bisa melaju. And that is only possible when you give. Dan itu hanya memungkinkan ketika kamu memberi. It's like if you want to come maybe to Thailand, you will not be able to work in Thailand. You need to carry a lot of money when you come to Thailand. Dan ketika kamu pergi ke Thailand, mungkin kamu harus bawa banyak uang. That's why having enough merit will make sure that your long journey will be smooth and will be continuous. Jadi kenapa punya karma baik yang cukup itu perlu? Karena kamu perlu sesuatu untuk menemani kamu di perjalananmu yang panjang. And there is one fact. Dan ada satu fakta, We cannot take anything with us when we die. kita nggak bisa bawa apa-apa bersama kita ketika kita mati.
when someone died, then their refined body will leave the physical body. Jadi ketika kita meninggal, jiwa kita tuh akan meninggalkan tubuh fisik kita. Which you cannot see with your eyes. Jadi kita tidak melihat dengan mata kita sendiri. But maybe someone can see. Tapi mungkin seseorang bisa lihat. Anyone here have seen ghosts before? Bante, ada yang pernah lihat hantu sebelumnya? Ghosts? Yeah, the ghosts are like maybe people who die in the past, and they are still there. Kata Bante, mungkin hantu itu adalah orang yang pernah meninggal sebelumnya dan masih ada sampai sekarang. Ghosts are those that cannot go to good place. But if you have all the merit, you will become angels. You're not going to be ghosts. Ghosts are those who cannot go to good place. If you have all the merit, you will become angels. You're not going to be ghosts. Hello? Catherine? Yes, can you hear me? Yeah, I didn't hear you. We didn't hear you. Okay, I was saying that Okay, sorry. My internet connection. ghosts are those who have very little merit, so they cannot go to good place. But if you have a lot of merit, you're not going to become ghosts, you're going to become angels. Okay. Oke. Kata Bante, karena apa kita jadi hantu itu? Karena kita punya sedikit karma baik. Nah, kalau misalkan kita punya karma baik yang cukup, kita mungkin bakal jadi manusia atau binatang. There is a story of two angels. There is a story of two angels. There is a story of Jadi two ada angels. cerita tentang dua malaikat. Okay. And this happened when the Buddha went to teach in heaven. Tawatingsa, heaven level 2. Dan ini terjadi ketika Sang Buddha itu pergi ke surga Tawatimsa, yaitu tingkat yang kedua. Dia All mengajar the di sana. angels in heaven level 2, Tawatingsa, came to listen to the Buddha. Jadi malaikat di level 2 ini, mereka semua datang untuk mendengarkan Sang Buddha. There were two angels initially who came first. Jadi ada dua malaikat yang mereka datang duluan. But when more and more angels kept coming, one of the two angels have to go to the back while the other one stay in the same place. Jadi ketika malaikat-malaikat yang lain terus datang, si kedua itu tuh harus mundur ke belakang, sedangkan yang lainnya pada maju ke depan. Then I have to explain a little bit. Usually in the human world, people who come first can get their seat first. Nah, kata Bante, kalau misalkan di dunia kita, orang itu ketika sudah duduk pertama, mereka akan bisa menempati tempat duduk itu. But in heaven, this is different. Tapi di surga itu berbeda. People who have more merit will sit closer to the center. Jadi orang yang punya lebih banyak karma baik itu akan duduk mendekati ke tengah-tengah atau di depan. It's like theater or concert. Jadi seperti teater atau konser. People who pay more money will be able to stay closer to the singers or musicians, right? Jadi orang yang bayar lebih itu mereka pasti bakal duduknya deket sama penyanyinya. Same. Jadi sama seperti di sini. So the Buddha asked the two angels, Jadi Buddha bertanya kepada dua malaikat ini, why one of you is able to say the same and the other one
stay much behind and had to give the seed to other angels. Jadi Buddha bertanya, kenapa satu malaikat ini bisa tetap di tempatnya dan yang satunya malah jauh ke belakang? And they reply that, oh, because we did merit with different groups of people. Oh, karena kata malaikat itu mereka berbuat karma baiknya ke grup orang yang berbeda-beda. There is one who keep making merit every single day for the rest of his life with a lot of people giving them food every day. Jadi ada yang berbuat baik adalah memberikan makanan ke orang-orang setiap harinya. And there is one who make only one single merit, giving alms to a arahant monk, but just one time. Dan ada juga orang yang cuma berbuat baik sekali, yaitu memberi kepada arahant. And now I have a questions for you. Dan Bante punya pertanyaan. Which one of these two stays at the front row next to the Buddha? And which one stay at the back row, much far away from the Buddha? Jadi Bante bertanya, mana di antara orang ini yang duduknya dekat dengan Buddha dan mana yang jauh? Who believe that the one who keep making merit every day with like thousands of people for all his life will stay close to the Buddha because he has more merit? Raise your hands. Jadi siapa percaya kalau misalkan kita memberi kepada banyak ratusan orang, kita bakal duduknya mendekat ke Buddha? Kita boleh angkat tangan. Right, because he has been making merit with every day, with lots of people, thousands of people. Benar, kata Bante, karena mereka tuh buat kebaikan ini setiap hari kepada banyak orang. But I am sorry to say, no. The one that stay at the front row is actually the one who make one single merit. Kata Bante, jawabannya adalah yang paling dekat dengan Sang Buddha adalah orang yang memberikan pemberian satu kali kepada arahant. Somehow, this man who give one arm to an arahant monk had more merit. Jadi gimana caranya satu pria ini yang hanya melakukan kebaikan sekali, dia mendapatkan karma baik yang lebih banyak? Again, that's because he give merit in the field of merit. Karena dia memberikan karma baik itu di ladang karma baik. Or if you think about buying stocks, maybe he was buying an Apple stock. Jadi sama seperti kalau misalkan dia tuh beli stok, investasi, tapi dia belinya di Apple. If you know what Apple stock means. Like good company, yeah. Ya, kalau kamu. Jadi dia menginvestasikannya di perusahaan yang bagus. So the Buddha shared that it doesn't mean that he will only promote to give only to the monks. Jadi itu artinya nggak cuma dia mempromosikan itu ke para bhikkhu sangga. He said that we should give to everyone. Kita harus juga memberikan kepada orang lain. If you give to a dog, kalau kita memberi kepada anjing, like you give dog food to your dog, jadi seperti kita berikan dog food ya, makanan anjing kepada anjing kita. Giving one time will make sure that you will get food in your future life 100 lives. Jadi memberikan ini itu artinya adalah kita bisa mendapatkan makanan yang sama selama 100 hidup kita. But the Buddha said that, well, if you give to people, then you have a merit.
Dia udah berkata, kalau misalnya kita memberinya kepada manusia, kita akan mendapat karma baik yang lebih banyak. 10 times, so now 1,000 lives. Jadi 10 kali lebih banyak, yaitu 1000. But if that person happens to be person who keep very pure merit, like 5 precepts, 8 precepts, then that increase into 100,000 lives. Tapi jika kita memberi kepada orang yang murni, yang menjalankan 5 sila, 8 sila, kita bisa dapatkan itu di 100.000 hidup kita. And if the person happens to meditate, that increase into 3 lives, a lot more. Atau kalau misalnya orang itu meditasi, mungkin kita bisa dapatnya triliunan. Then if that person happens to be a monk and there are different level of meditation achievements. Dan kalau misalkan dia biku dan level meditasi pencapaiannya itu berbeda, where Arahant monks is the purest monk, that gives a lot of merit, the most merit. Jadi arahat itu adalah yang memberikan karma baik yang paling banyak. But even Arahant monks, the Buddha said that there is one merit, 1/5 of merit that give even more merit. Tapi ada lagi satu karma baik selain memberi pada arahat ini yang kita bisa mendapatkan karma baik yang lebih banyak. That is called Sankatana. Itu artinya adalah Sanggadana. Sankatana means that you make merit with an assembly of monks, at least 4. Jadi Sanggadana ini adalah kita melakukan karma baik kepada kumpulan bhikkhu sangga, setidaknya ada 4. So if you go to a temple and then you see 4 monks at least, and you make merit to them without specifying that I will give only to this monk, you give Sankadana. Jadi kalau misalnya kita berada di sebuah wihara, lalu kita melihat ada 4 biku, kita tidak memilih nih biku yang mana, nah itu artinya adalah kita melakukan Sanggadana. And according to the Buddha, that's the most merit. Dan menurut Sang Buddha, itu kita akan mendapatkan karma baik yang paling banyak. And also different kinds also get different things in return. Jadi kita memberikan hal-hal yang berbeda, kita juga mendapatkan hal-hal yang berbeda juga. Like if you give food, you give strength. Misalkan kita memberi makanan, kita akan dapat kekuatan. If you give cloth, then you get complexions, you get good skin. Kalau misalkan kita memberikan pakaian, kita akan mendapatkan kecantikan atau kulit yang bagus. If you give transportation, you give comfort, and you get comfort and happiness. Kalau kita memberikan transportasi, kita akan mendapatkan kenyamanan dan kebahagiaan. If you give light, then you get eyes or visions. Kalau kita memberikan cahaya, kita akan mendapatkan yang namanya pandangan yang lebih baik. If you give shelter, then you're gonna get everything. Kalau misalnya kita memberikan tempat tinggal, kita akan dapatkan segalanya. Like you donate to make a temple, for example. Seperti kita berdonasi untuk sebuah wihara. But if you give Dhamma, that's the path to Nirvana. Jadi kalau misalnya kamu memberikan dhamma, itu adalah jalan untuk kenibbana. Okay, so the fruits of this blessing, number 15. Jadi buah dari berkah ke-15 ini, Giving is the source of all wealth. jadi memberi itu adalah sumber dari segala kemakmuran. Foundation of prosperity in society. Jadi itu adalah pondasi dari kemakmuran di masyarakat. Giver experience happiness. Jadi yang memberi itu akan merasakan yang namanya kebahagiaan. Giver become loved by many. Sang pemberi itu akan dicintai oleh banyak orang. Givers will create friendships.
Yang memberi akan mendapatkan yang namanya persahabatan. Givers are charming. Yang memberi itu akan bercahaya. And good people would like to come to see givers. Dan orang-orang yang baik itu mau bertemu si pemberi ini. And when you give, you can socialize easily. Dan ketika kita memberi, kita bisa bersosialisasi dengan mudah. So if you want your neighbors to help you, maybe you should give some cookies to them first. Kalau misalnya kamu mau dibantu sama tetangga kamu, atau bantu, mungkin kamu harus berikan mereka kue dulu. Givers create courage and confidence in society. Jadi sang pemberi ini memberikan penyemangat dan percaya diri ke masyarakat. And also will lead to good reputation and honor. Dan juga mendapatkan reputasi yang baik dan juga penghormatan. And when people have a lot of merit, after that, givers will be born in heaven. Dan karena dia sudah punya banyak karma baik, dia akan lahir di surga. Right. So that's number one for being the pillar of society. Blessing number 15. Dan itulah yang nomor 1, berkah ke-15. Blessing number Pilar atau Blessing number 16, practice Dharma. Oke, yang lanjut itu adalah berkah yang ke-16 ya, hidup sesuai Dhamma. What does this guy do? Jadi apa yang orang ini lakukan? Look like the old man is trying to give money to the young man. Kelihatannya seperti pria yang tua ini mau mencoba memberikan uang ya ke pria yang lebih muda. Normally, if someone give you money, will you receive it? Jadi biasanya kalau misalnya ada orang yang mau kasih kamu uang, kamu terima nggak? We would receive it, right? Kita bakal terima kan? But why does this young man say no? Tapi kenapa pria yang muda ini bilang enggak? Maybe because the old man was trying to bribe the young man. Mungkin karena si pria tua ini mencoba untuk merayu atau menghasut si pria muda ini. Do you know bribery? Kamu tahu hasutan? Bribery. Someone give you money, Jadi seseorang berikan kamu uang, but ask you, next time vote for me. tapi dia bilang, lain kali nanti kamu kerja sama aku ya. I want to be members of parliament. Dia mau jadi anggota parlemen di pemerintahan. I will give you money. Will you take it? Dia bakal kasih kamu uang. Anyone who will receive Apakah bribe. kamu akan terima? Anyone who will receive bribe. Jadi yang mau terima suapan atau hasutan, siapa? Oh, no one. Wow, good. Okay. So this means that practice Dharma means you have Dharma in the mind. Jadi ini artinya adalah berlatih Dhamma itu kamu memiliki Dhamma di pikiran kamu. Very basic Dharma is, suppose that you randomly found a wallet. Jadi Dhamma yang paling sederhana adalah kalau misalnya tiba-tiba kamu ketemu dompet, And in the wallet, there are a lot of money. dan dalam dompet itu banyak sekali uangnya. What will you do? Apa yang akan kamu lakukan? Anyone who will just buy new cloth? Mungkin ada yang mau beli baju baru? Anyone who will just buy some yummy food? Atau ada yang mau beli makanan enak? Anyone who will give the money to the police? Nah, terus siapa yang mau kasih ke polisi? Good. Okay, good. That means we have Dharma in the mind. Itu maksudnya kalau misalnya kamu kasih ke polisi, kamu punya Dhamma di pikiran kamu. Imagine if society has a lot of people with Dharma.
Bayangkan kalau misalnya masyarakat itu punya orang-orang yang memiliki dhamma. We will for sure have heavenly society, right? Kita pasti punya masyarakat yang surgawi banget, jadi baik banget semuanya. There is one, maybe even needed Dharma. Jadi ada dhamma yang dibutuhkan. We must not have prejudices. Kita nggak harus punya, what is prejudices? People have prejudice. Prejudice. Jadi Prejudice. seseorang Bias. itu punya Bias. prejudice ini. Bias. Oh, bias. Yes. Ya. Prasangka. Like, if you love someone, you tend to favor the person more than others. Jadi kalau misalkan kita suka sama seseorang nih, kita bakal maunya sama dia terus. Jadi sukanya sama dia. Look at this guy. Do you remember his names? What is his name? Jadi I kita use bisa the lihat. same guy again. Ah, okay. Some people remembers him. James. Suppose that James is in love with a girl in his office. Jadi misalkan James itu suka sama perempuan dari kantornya dia. Whatever she does is right, right? Jadi apapun yang dia lakukan itu benar, kata Bante. No. If she do wrong things, then she's wrong. Jadi kalau misalkan dia melakukan hal yang buruk, ya berarti itu salah. If she steal money and James has bias, James might say, oh, you're right, you take the money. Jadi kalau misalkan dia mencuri, tapi si James ini punya bias, dia bakal membenarkan hal itu. But that is not Dharma. Tapi itu bukan dhamma, kata Bante. Dharma, right is right, wrong is wrong. Dhamma itu yang benar ya benar, yang salah ya salah. We should not have bias. Kita nggak boleh yang namanya punya bias. Sometimes we also have bias because of hate. Kadang kita juga punya bias karena kita punya rasa benci. For example, I don't like that guy. Sebagai contoh, aku nggak suka sama pria itu. Whatever he does is wrong. Jadi apapun yang dia lakukan itu salah. That's not correct. Dan itu nggak bagus. Again, what the person does is right or wrong doesn't concern whether you like the person or not. Jadi apa yang orang lain lakukan, benar atau salah, itu nggak boleh dinilai dari kita suka dia atau enggak. You probably will understand this better in the future. Jadi Bante bilang mungkin kamu akan ngerti Because ini di usually masa depan. children do not have much bias. Karena biasanya anak kecil itu tidak punya banyak bias. But sometimes people have bias because of ego. Tapi terkadang ada juga orang yang punya bias karena egonya mereka. I'm clever than you, so I'm right. Saya lebih pintar daripada kamu, jadi saya benar. Like adults usually say, no, I'm adult, so I'm right. You kids, you're wrong. Seperti orang dewasa biasanya bilang anak kecil itu salah karena saya adalah orang dewasa. That's bias because of misunderstanding or ego. Nah, itu adalah bias karena ketidakpahaman dan egonya mereka. And then there's bias because of fear. Dan ada bias karena mereka takut. Sometimes you are afraid of someone, Terkadang kita takut terhadap seseorang, so whatever that person does is right because you are afraid of him. Maybe he will beat you up. mungkin kamu takut kena pukul, jadi apapun yang dia lakukan itu benar buat kamu. Not good either. Itu juga nggak bagus, kata Bante. We must make sure that we do not have these 4 biases. Jadi kata Bante, kita harus ingat lagi, kita nggak boleh nih punya 4 bias ini. Bias because of love, Bias karena cinta, maybe because they are our family,
because we are happy, or because we receive some benefits. That's bias because of love. Jadi bias karena cinta itu mungkin kita menerima kebahagiaan dari dia atau kita menerima sesuatu dari dia. Bias because of hate or anger, because we don't like the person, or because we lose benefit. Jadi bias kemarahan ini kita marah sama dia atau kita nggak dapat manfaat apa-apa nih dari dia. Bias because of misunderstanding or ego. Jadi bias karena kesalahpahaman atau karena ego. You see this image. Kita bisa lihat gambar ini. It's correct to say that, oh, this is 4 or this is 3. Jadi ini membingungkan ya, ini 3 atau ini 4. You see there? This is called optical illusion. Jadi ini namanya ilusi optikal. If you are on one side, that's 4. But if you are on the other side, that's 3, right? Kalau misalkan kamu di sisi satunya, kamu lihat 3, di sisi satunya lagi kamu lihat 4. So they are all correct. They are both correct. Jadi mereka berdua ini benar. But if they have bias, tapi jika mereka punya bias, they will not let other people correct. Mereka nggak akan biarin orang lain yang benar. And then, bias because of fear. Dan bias karena ketakutan. Maybe we're afraid to lose opportunity, lose people, lose trust, lose frame, or maybe we're gonna die if we don't favor someone. Mungkin kalau misalnya kita nggak menyukai dia, kita takut sama orangnya, kita kehilangan kepercayaan, atau mungkin kita bisa meninggal. This is a kind of dharma that people in society need to have. Jadi ini adalah dhamma yang masyarakat butuhkan. If people in society have a lot of bias, kalau misalkan masyarakat itu banyak yang memiliki bias, a lot of problems, I would say. Bakal banyak banget kata Bante masalahnya. But if people have no bias, tapi jika orang-orang tidak punya bias, no problem. Tidak akan ada masalah. They wouldn't actually receive bribe. Mereka nggak bakal menerima suapan. And you will get good government. Dan kita bakal punya pemerintahan yang baik. And if you have good government, dan ketika kita punya pemerintahan yang baik, your country will be super developed. Jadi negara kita tuh akan sangat berkembang. Also, there is one set of dharma we call the 10 wholesome deeds. Jadi ada satu grup dhamma, namanya adalah 10 perbuatan baik. Do anyone here remember the 5 precepts? 5 precepts. Ada mungkin dari kalian yang masih ingat 5 sila? Okay, 5 precepts are no killing. Ya, jadi 5 sila itu adalah tidak boleh membunuh, No stealing. tidak boleh mencuri, No adultery. tidak boleh berbuat asusila, No lying. tidak boleh berbohong, Don't drink alcohol. dan jangan minum alkohol. These are the 5 precepts. Ini adalah 5 sila. Everyone here keep 5 precepts, right? Ada yang di sini menjalankan 5 silanya benar-benar? If you keep 5 precepts, raise your hands. Kalau misalnya kamu menjalani 5 sila, angkat tanganmu. Oh, satu, satu, satu. Beautiful. What about the rest? Gimana yang sisanya nih, kata Bante? Okay. Then, the 10 wholesome deeds are very, very similar to the 5 precepts. Jadi 10 perbuatan baik ini sama dengan 5 sila. But we try to explain with the viruses of the mind.
Tapi kita mencoba untuk menjelaskan dengan virus yang ada di pikiran kita. The viruses of the mind that everybody has, they are greed, anger, and delusion. The viruses of the mind that people have, they are greed, anger, and delusion. Jadi, virus yang ada di pikiran manusia itu ada keserakahan, kemarahan, dan juga delusi. Together with that, our karmas can be separated into 3 types: what you think, what you speak, and what you do. Dan mereka bisa dibagi menjadi 3 tipe, yaitu apa yang kamu bicarakan, apa yang kamu pikirkan, dan apa yang kamu perbuat. From 5 precepts, look here Dari carefully. 5 sila ini, Look carefully. kita lihat baik-baik. Then we have 10 wholesome deeds. Dan kita punya 10 perbuatan baik. Okay. The first 4 of 5 precepts and 10 wholesome deeds are the same. Jadi 4 dari 5 sila dan 10 perbuatan baik itu sama. But now, the words will be expanded from 1 to 4. Tapi kata-katanya itu bakal terluaskan dari 1 sampai 4. Okay, we go through the 10 wholesome deeds again, alright? Oke, kita sekarang ke 10 perbuatan baik. Number 1, no killing. Yang pertama, tidak boleh membunuh. Do not hurt or kill any beings. Tidak boleh bunuh atau menyakiti makhluk hidup. Number 2, no stealing. Yang kedua, tidak boleh mencuri. Do not steal or damage anyone's property. Tidak boleh mencuri dan merusak properti orang lain. Number 3, no adultery. Jadi tidak boleh berbuat asusila. Anyone here have 2 girlfriends, Ada di sini yang punya 2 pacar? 2 boyfriends? 2 Cindy? pacar. 2 pacar laki-laki atau perempuan? Not good. Nggak No, bagus, no, nggak bagus. okay, no. You see that James here in this image, he has already 1 girlfriend, right? Jadi di sini kita lihat si James ini sudah punya pacar dia. But if he look at other women like that, Tapi ketika kalau misalkan dia melihatnya seperti itu, will his girlfriend be happy? pacarnya bakal senang nggak? If you were his girlfriend, you probably wouldn't be happy, right? Kalau kamu memposisikan diri kamu sebagai pacarnya, pasti kamu nggak akan senang kan? So James should look back. Jadi James harusnya balik badan And no lying. dan tidak boleh berbohong. Well, this is probably a little bit too fantasy that when you lie, you're gonna have that nose, but that comes from Pinocchio, perhaps. Jadi ini agak fantasi sedikit ya. Ini seperti Pinocchio yang hidungnya panjang. But if you lie, you have to remember your lie, right? Dan kalau kamu berbohong, kamu pasti ingat kamu berbohong apa kan? Oh, yesterday I went to school, Kemarin aku ke sekolah, but you didn't go. tapi kamu nggak pergi ke sekolah. Then you have to remember, yeah, on 26th of September, I lied that I didn't go to school. Or I lied that I went to school. Iya, tanggal 26 September kamu ingat kamu bohong, kamu pergi sekolah atau nggak pergi ke sekolah. Which means that you need to remember your lines. Itu artinya adalah kamu harus ingat kamu bohong apa. And if you lie a lot, Dan jika kamu bohongnya banyak, you will always have wrong image in your mind. kamu selalu punya gambaran yang salah di pikiran kamu. When you grow up, you probably will have Alzheimer. Kalau kamu udah dewasa, mungkin kamu bisa punya penyakit Because Alzheimer. you cannot remember the truth. Karena kamu nggak bisa ingat kebenaran. So if you don't want to have Alzheimer in this life or the next life, don't lie. Jadi kalau misalnya kamu nggak mau punya Alzheimer di kehidupan sekarang atau kehidupan kamu selanjutnya, kamu jangan bohong.
But the words are not just lying. Tapi kata-kata itu bukan cuma bohong aja. Don't say harsh words. Jangan bicara kata-kata yang tidak sopan. Harsh words mean words that make people feel uncomfortable or angry. Jadi kata-kata yang nggak sopan ini buat orang marah atau nggak nyaman. Don't say that. Say Jadi jangan endearing katakan words. itu. Soft words. Katakan hal-hal yang lembut, yang baik. Words that people listen to and they are happy. Orang suka dengernya dan mereka bahagia. And don't say divisive words. Dan jangan bilang kata-kata yang menghina. Divisive mean that you go to one friend, you say, hey, you know, that person hates you. And then you go to another friend, you say, you know, that person hates you. And then they hate each other because you make them hate each other. Don't do that. Jadi ini seperti adu domba. Kamu bilang ke dia benci sama kamu. Kamu bilang ke si B, si A benci sama kamu. Jadi itu mengadu domba. Kamu nggak boleh lakukan itu. That's called divisive words. Itu artinya kata-kata yang berkhianat. Okay, now I think you asked me these kind of questions before. Why some of the friends did that? They didn't know about the 10 wholesome deeds. Jadi ada beberapa dari kalian yang bertanya kepada Bante, kenapa temanku ngelakuin itu? Karena mereka nggak tahu 10 perbuatan baik ini. But now we know, we begin with ourselves first. Jadi karena kita udah tahu, kita mulai dari diri kita sendiri. Because we cannot change other people, Karena kita nggak bisa ubah orang lain. but we can change ourselves. Tapi kita bisa ubah diri kita sendiri. Then the next one is idle chatter. Dan yang berikutnya adalah omongan yang tidak penting. Oh, this one maybe some have done before. Nah, ini mungkin orang-orang pasti pernah lakukan sebelumnya. Do you know that? Do you know? Kamu tahu nggak? Kamu tahu I will nggak? not tell you. Aku bakal kasih tahu kamu. Oh, I will tell you. Don't tell anyone else. Jangan kasih tahu siapa ya. Aku bakal kasih tahu kamu. That person stinks. He didn't take shower yesterday. Jadi orang itu tuh bau. Dia nggak mandi kemarin. Don't say that, okay? Jadi jangan katakan itu, kata Bante. Idle chatter, gossiping, not very good. Jadi basa-basi yang nggak penting atau gosip itu nggak bagus. And then the mind. The other three will be about the mind. Dan yang 3 sisanya itu adalah tentang pikiran. Do not take or do not feel like you want to get someone else belonging. Jangan berpikir kalau misalkan kamu tuh mau mengambil barang orang lain. You know, normally 5 precepts is about body and speech, but 10 wholesome deeds is body, speech, and mind. Jadi kalau misalkan di 5 sila itu adalah tentang tubuh dan dan kebanyakan itu tentang perkataan. Tapi kalau If you 10 feel like- sila ini, If you feel like you want to steal but you didn't steal, you don't break 5 precepts. jadi 10 sila ini adalah tentang perkataan, ucapan, dan pikiran. Oh, I want that. I want to take their mind, but you didn't. Then you don't break 5 precepts. Jadi di pikiran kamu, aku mau itu, kamu mau ambil, tapi kamu nggak benar-benar lakukan. Jadi kamu nggak melanggar 10 sila. But for the 10 wholesome deeds, you don't even have the thought that you want to take. Tapi dalam 10 sila ini, kamu nggak punya pemikiran itu untuk mengambil barang orang lain. That's the mind. Harder. Itulah pikiran. Itu lebih sulit. You don't even have the thought that you get angry. Kamu bahkan nggak punya pikiran kamu bakal marah. That's harder, right? Itu lebih susah kan? And you don't have ego or false view. Dan kamu nggak punya pandangan yang salah. So, if we practice righteousness or dharma in the society, Jadi kalau misalkan kamu berlatih dhamma di masyarakat, it's the act of merit. itu akan menghasilkan karma baik. And it makes us more mindful. Dan itu membuat kita lebih sadar. And it promotes dharma or true teachings. Dan itu menyebarkan dhamma dan kebenaran, ajaran kebenaran. And will make Buddhism prosper.
dan akan membuat Buddhisme itu maju. It brings happiness in this life and the next. Itu membawa kebahagiaan di hidup yang sekarang dan hidup yang selanjutnya. And we wouldn't make anyone angry. Dan nggak akan buat orang lain itu marah. And that leads to forgiveness. Dan itu mengarahkan kita kepada kemaafan. We follow the path of the wise. Kita mengikuti jejak si bijak. It creates prosperity and peace in the community. Itu menghasilkan kebaikan dan kedamaian di masyarakat. And leads to the afterlife that include human realms, Brahma realms, and Nirvana. Dan mengarahkan ke dunia-dunia Brahma, ke dunia manusia. Number 17, blessing number 17, taking care of extended family. Dan berkah ke-17, merawat kerabat. So this one is different than about the family members. Oh, sorry. Jadi kata Bante, ini tuh berbeda dari keluarga. In blessing group number 4, we talk about parents, we talk about children, we talk about spouse, that's in one family. Jadi di grup nomor 4 ini kita berbicara tentang satu keluarga yang isinya orang tua, anak-anak, dan juga pasangan. But this one's actually about your relatives, your siblings. Tapi yang ini tuh lebih ke keluarga besar, itu kerabat kamu. That we need to take care of them as well. Yang kita juga harus urus mereka. Actually, this is one of the misunderstanding about people about Buddhism. Kadang orang sering salah penilaian terhadap Buddhisme karena hal ini. Because many people thought that Buddhism actually teaches about moving away or secluding or not staying with anyone. Karena Buddhisme itu biasanya dinilai kita harus pindah dan nggak boleh bersama dengan orang lain. But the Buddha say, oh no, you have to take care of your family, and now you have to take care of your extended family. Tapi Buddha bilang, enggak, kamu harus rawat kerabat-kerabat kamu. And the reason is very simple. Dan alasannya itu sederhana. If you are trees going together in dense forests, then the trees will support each other and prevent strong wind to destroy them. Kalau kamu hidupnya di tumbuhnya sebagai pohon, yang tumbuhnya itu di hutan yang padat, kamu akan bertabrakan sama angin. But if you just one single tree and no other trees around, then when strong wind comes, you will be crushed and you will fall down. Jadi kalau misalkan kamu tuh di hutan yang padat, kamu bisa bertahan hidup nih sama pohon-pohon yang lain karena kamu berdirinya tuh tegak sama-sama orang lain. Tapi kalau misalkan kamu di tempat yang sepi, cuma sendiri, kamu bisa jatuh dari petir. So being a tree in the forest is better, right? Jadi pohon di hutan itu bagus gak? No, you don't agree, Nadine? Kamu nggak setuju atau setuju? Okay, relative or kin means that people who are familiar or close to you. Jadi kerabat itu artinya adalah orang yang berhubungan atau dekat sama kita. The Buddha said there are two kinds of extended families. Buddha bilang ada dua macam kerabat. Like family, siblings, your uncles, your aunt, extended families. Jadi seperti uncle, paman, bibi itu adalah kerabat kamu. But there's also spiritual families like brothers or sister in Dharma as well. Tapi kalau keluarga spiritual itu adalah kakak atau adik kamu dalam Dhamma. If we consider this category, you and me, we are also spiritual family, like brothers and sister in Dharma.
Jadi kalau kita lihat kategori ini, kita dan Bante itu juga merupakan kerabat dalam Dhamma. And that's why I'm here teaching. Maka itu Bante di sini mengajar kita. Otherwise, I will just go and meditate for myself. Kalau nggak ngajar, mungkin Bante akan meditasi untuk diri dia sendiri. So why do we need to take care of extended family? Jadi kenapa kita harus rawat kerabat kita? Because we cannot be alone all throughout our life. Karena kita nggak bisa sendirian aja nih di sepanjang hidup kita. Right? If you live in the forest alone, you have to do everything your own. You have to grow vegetable. You have to cook everything by yourself. Impossible these days. Jadi bayangkan kamu ada di hutan tinggal sendiri, kamu harus menanam sendiri, memasak sendiri. Yang sekarang itu mungkin tidak bisa dilakukan atau tidak mungkin dilakukan ya. And these promote unity and solidarity in society. Dan ini tuh artinya adalah menyebarkan kesatuan dan juga solidaritas di masyarakat. Especially when you do activities together. Terutama saat kamu melakukan aktivitas sama-sama. Like this picture, James is together with his relatives to volunteer and to give clothes to homeless people. Jadi seperti kita lihat di sini, James dan kerabatnya itu mereka sedang membagikan baju-baju untuk orang yang tidak punya rumah atau orang gelandangan. And eventually this leads to peace in the world. Dan itu mengarah kepada kedamaian dunia. The Buddha also explained how we should help. Buddha juga menjelaskan gimana caranya kita membantu. Because they are extended family, they're not your family, okay? Karena mereka itu kerabat kita, mereka bagian dari keluarga kita. So number one, help when they need. Yang pertama adalah bantu ketika mereka butuh. If they don't need, you don't need to help. Kalau misalkan mereka nggak butuh, kamu nggak perlu bantu. Like if your siblings or your relative, they need, then maybe you just console or comfort them. Stop them from crying. Kalau misalkan itu saudara kamu dan mereka lagi menangis, mungkin kamu bisa bantu untuk redakan nangisnya mereka. And then help with what they need. Dan bantu mereka dengan apa yang mereka butuh. And help those who help themselves first. Dan bantu mereka ke orang yang bisa juga bantu diri mereka sendiri. Maybe some of them never help themselves at all. They keep coming to ask you for help. Then that doesn't deserve your help. Karena ada orang yang nggak bantu diri mereka sendiri dan selalu minta bantuan orang lain. Nah, orang-orang seperti itu nggak pantas untuk dapat bantuan kamu. Then you can help them with Dharma. Invite them to meditate. Invite them to listen to me. Dan juga undang orang-orang untuk mendengarkan Dhamma. Undang mereka untuk dengerin Bante di sini. So they have the wisdom to help themselves. Jadi mereka punya kebijaksanaan untuk membantu diri mereka sendiri. These are examples of times that you should help. Jadi ini adalah contoh dari kerabat yang kita harus bantu. When they have hard time, Ketika mereka punya waktu sulit, when they need investment, ketika mereka butuh investasi, when they need to travel but they don't have a car, ketika mereka mau travel tapi mereka nggak punya mobil, when they need to work but no equipment, ketika mereka mau kerjain sesuatu tapi nggak punya barang-barangnya, when they are ill,
ketika mereka sakit, some special occasions, atau ada sesuatu yang spesial. like for example, if they want to go cut some woods and then you help them cutting the woods. Misalkan mereka mau potong kayu, ya udah kita bantu mereka nih untuk potong kayunya. Or maybe they were accused of some wrongdoing they didn't do, then you help them to fight. Atau mungkin mereka melakukan sesuatu yang mereka sebenarnya nggak bermaksud untuk melakukan itu. Nah, kamu bantu mereka juga. Or if they are affected by natural disasters. Atau mereka terkena bencana alam. You look at this and you know that if they don't get help, then how can they improve? How can they be better, right? Ya, jadi kalau misalnya kita nggak bantu, gimana mereka menjadi lebih baik? The Buddha said that when you help, you need to help with 4 sharings. Jadi Buddha berkata, kalau misalnya kita membantu, kita perlu punya 4 ini. Because these 4 sharings are what people need the most. They are called Sangkaha Watsu. Karena 4 berbagi ini, mereka tuh disebut Sanggawatu. Resources, Sumber daya, words, encouragement, penyemangatan, kata-kata yang baik. and help when they are in trouble, Bantu ketika mereka dalam masalah. and consistency. Make sure that you are consistent every day the same. Dan konsisten, tiap hari harus sama. Not like on Monday you're angel, on Wednesday you are monster. That's not consistency. Bante, jangan hari Senin kamu malaikat, tapi hari Rabunya kamu monster. Itu bukan konsistensi namanya. One interesting thing about this blessing number 17 is it should come at number 14. Jadi satu hal yang menarik dari 17 ini adalah dia juga berhubungan sama nomor yang lain. Because you see that number 11 is about parents. Karena kita lihat nomor yang 11 ini dia tentang orang tua. Number 12 is about children. Yang ke-12 ini tentang anak-anak. Number 13 is about spouse. Yang ke-13 ini tentang pasangan. So why not number 14 about relatives? Jadi kenapa yang nomor 14 itu bukan tentang kerabat? That's because the Buddha encouraged people to practice punctuality first. Karena Buddha itu menyemangati kita untuk belajar tepat waktu dulu. To practice sharing first. Untuk berlatih berbagi dulu. And most importantly, to practice Dhamma or righteousness first. Dan juga berlatih kebenaran atau Dhamma dulu. If you help your family before practicing righteousness, Kalau kita bantu keluarga kita dulu sebelum mempelajari kebenaran, there will be a lot of bias. akan ada banyak bias. Oh, my families, my relatives are right because I love them, because they're my family. Keluarga dan kerabat aku tuh benar, karena mereka ya keluarga aku, jadi mereka pasti benar. But, well, if you consider Dhamma or righteousness, right is right, wrong is wrong. It is right or wrong not because they are our siblings. Jadi salah atau benar bukan berarti karena mereka itu kerabat kita, tapi yang benar ya benar dan yang salah sesuai Dhamma. And that's why helping extended family comes at number 17. Jadi itulah kenapa membantu kerabat ini ada di nomor 17. So if you help your relatives or your extended family a lot, what will happen? Jadi kalau kita bantu kerabat kita dengan banyak, kira-kira bakal apa nih yang terjadi? First, you will have safeguard to prevent you from harms or enemies. Jadi kita punya yang namanya pelindung yang menjauhi kita dari bahaya atau musuh. And if you want to do something big, then you have support. Dan ketika kita mau sesuatu yang besar, kita harus bekerja untuk itu. You cannot make
all something alone. You have to get some help. Kita nggak bisa berbuat sesuatu tuh dengan sendiri. Kita harus ada bantuan dari orang lain. And you get merit from helping your relatives. Dan kita dapat karma baik dari membantu kerabat kita. And that create bonds between ourselves. Dan itu mendekatkan kita dengan diri kita sendiri. And it brings the relatives and family together. Dan itu juga mengikat kerabat dan keluarga kita. And that promote unity and harmony between families, between extended family, and then society. Dan itu menyatukan masyarakat dengan kerabat kita dan keluarga kita. And that leads to loyalty and faithfulness between our extended family. Dan itu mengarahkan kesetiaan ke kerabat-kerabat kita yang lain. And then we have strong family lineage. Dan kita punya garis keturunan yang panjang. And then in your next life, you're gonna have good relatives as well because you helped them before. Dan di kehidupan selanjutnya kita bakal punya kerabat-kerabat yang baik karena kita bantu mereka sebelumnya. And you create good environment in your society. Dan kita menciptakan lingkungan yang baik di masyarakat. And then you have peace in the world. Dan kita punya kedamaian dunia. Number 18, very, very simple. Jadi yang nomor 18 ini sangat simple. Proper livelihood Proper life, penghidupan yang benar. or blameless work. Atau pekerjaan yang sesuai atau pekerjaan yang tidak melenceng. A work will be proper or blameless if it's not illegal. Jadi pekerjaan itu akan sesuai kalau misalkan dia tidak ilegal. Oh, I put wrong image. Okay, it's not illegal. It doesn't break any traditions, not break 5 precepts, and not break 5 virtues. Jadi pekerjaan yang baik itu dia tidak boleh melanggar yang namanya 5 sila dan tidak boleh ilegal. So someone asked before, what is the best occupation? Jadi sebelumnya ada yang bertanya nih, pekerjaan apa yang paling bagus? Well, there's no best occupation. Bante, ya nggak ada pekerjaan yang paling bagus. But make sure that your occupation, maybe in the future, will not break any law, will not break tradition, will not break 5 precepts, and will not break 5 virtues. Jadi pastikan kalau misalkan pekerjaan kamu yang selanjutnya itu tidak akan melanggar 5 sila dan hukum. There are 5 occupations that the Buddha forbid. Jadi ada 5 pekerjaan yang Buddha itu larang. Selling humans, Adalah perdagangan manusia, selling weapons, perdagangan senjata, selling flesh or animals, berdagang binatang, selling drugs, berdagang obat-obatan, selling poisons, dan berdagang racun. These are wrong livelihood or wrong occupations. Ya, ini adalah pekerjaan yang tidak sesuai. If people have proper livelihood or proper occupation, society will be peaceful, right? Kalau misalkan orang punya pekerjaan yang sesuai, masyarakat tuh pasti akan tenang, ya nggak? Because no one will break laws or break traditions. Karena tidak ada yang melanggar hukum dan tradisi. No one will break precepts or break virtues. Nggak ada yang melanggar sila atau perbuatan baik. Like you can be policeman,
Kayak kamu bisa jadi polisi, but you should not take bribe. tapi kamu nggak boleh berbuat kejahatan. These are examples. Ini adalah contoh. Okay, today we talk about the 4 blessings. Jadi hari ini kita berbicara tentang 4 berkat. Number 1, sharing will help society to be more peaceful. Jadi yang pertama, berbagi itu akan membuat masyarakat menjadi lebih damai. Second, people also need to practice Dharma in order for the society to be peaceful. Kedua, masyarakat itu harus berlatih dhamma untuk menciptakan masyarakat yang damai itu. People should take care of extended family, not just their family, for society to thrive and to be peaceful. Jadi untuk masyarakat itu berhasil dan berkembang, kita juga harus merawat kerabat kita. And everyone needs to have right livelihood or occupations for society to be peaceful. Jadi orang-orang itu harus yang keempat memiliki pendapatan yang benar atau pekerjaan yang sesuai. And although you cannot change everyone in society, walaupun kita nggak bisa mengubah semua di masyarakat, if you are able to do these 4, kalau kita bisa melakukan 4 ini, you already have become a pillar that support that society from collapsing. jadi kalau misalnya kita bisa melakukan 4 hal itu, kita udah menjadi pilar nih buat masyarakat supaya pilarnya itu tidak jatuh. And that's blessing number 15, 16, 17, and 18 in group number 5. Dan itu adalah berkah grup nomor 5, 15, 16, 17, dan 18. Group number 6, the Buddha say, now you're ready for mental development. Nah, terus yang grup 6 ini adalah untuk perkembangan mental. Well, you can do mental development at any time, but if you can work your way on these stairs from group number 1 to group number 5, your mental development will be much easier. Jadi kita harus belajar ini secara bertahap seperti naik tangga supaya kita bisa mengembangkan mental kita lebih mudah. And that's our 38 lessons today. Dan itu adalah sekian 38 berkah kita hari ini. Okay, we have maybe some moment for questions. Oke, jadi mungkin kita punya Q&A sebentar. Please write the questions in the comments box. We have 1 question already. Oke, kita udah punya 1 pertanyaan. Silakan teman-teman tulis di chat box. Like how much money we should make dana? Jadi seberapa banyak uang sih yang kita harus danakan? The Buddha also said that we should divide money into different portions or different amount. Jadi Buddha itu berkata, kita tuh harus bagi uang kita ke porsi yang beda. Jadi jumlahnya itu beda. And that also explain he promotes the use of money in different categories. Itu juga menjelaskan kita tuh harus menggunakan uang kita di kategori yang berbeda. He said 25%. Dia bilang 25%. You keep 50% for your work. Kita simpan 50% itu untuk pekerjaan kita. 50% for making merit. Dan 50% untuk berbuat baik. Sorry, 25%. 25% for making merit. And 25% for shopping. Oh, jadi 25% itu untuk berbuat baik, 25% untuk shopping, dan 50% not shopping alone, like kamu. buying food, buying clothes, like everything. Oh, Your personal spending, 25%.
Jadi 25% itu untuk keperluan personal kamu, beli makanan, beli baju, kayak gitu. Okay, so here 50% for your work, for investment, Jadi 50% untuk investasi kamu, untuk pekerjaan kamu, 25% for shopping, 25% untuk kehidupan sehari-hari, and 25% for emergency and making merit. dan 25% lagi itu untuk emergency atau dana darurat dan juga untuk berbuat baik. So these are some amounts. Why should not we break traditions? Jadi ini adalah kenapa kita nggak boleh melanggar tradisi. Inilah jumlah uang yang seharusnya. Because that will cause us troubles. Karena kalau kita ngelakuin hal selain itu akan menimbulkan masalah. If you don't want to get any troubles, maybe you should fly to another culture, another tradition, so that you don't break your traditions. Kalau misalnya kamu nggak mau melakukan tradisi itu, mungkin kamu harus pindah ke negara lain. What if traditions break precepts? Should we follow them? No. Jadi gimana kalau tradisi itu melanggar sila? Apakah kita harus ikutin? Nggak boleh. Kita nggak ikutin. Did the Buddha say that we should not bond to the tradition? Well, the thing is that it depends on your life purpose. Jadi kata Buddha, apakah kita harus tidak bergantung sama tradisi? Kata Bante itu tergantung tujuan hidup kamu. If your life purpose is to, live a secular life, be a good person in society, then you live in society, you have to follow traditions anyway. Kalau misalnya tujuan hidup kamu itu duniawi, ya kamu harus ikuti tradisinya. Provided that the traditions doesn't break the 5 precepts. Tapi pastikan kalau misalnya tradisi itu dia tidak melanggar 5 sila kita. But if you would pursue a spiritual life, Sorry? if you were to pursue a spiritual life, Kalau misalnya kamu mau mengejar hidup yang lain, like for me, like being a monk like me, nah secara spiritual seperti kayak Bante, that's a spiritual tradition. itu kamu harus ikuti tradisi spiritualnya. And that's the meaning of the Buddha saying that, being a spiritual, living a spiritual tradition, you don't need to follow the secular tradition anymore. Jadi kalau misalkan kamu mau hidup secara spesial ini, kamu nggak harus mengikuti kehidupan yang sekuler atau duniawi. Next question. If we become soldiers, are we allowed to use weapons to perform our duties in military operations? Jadi ada pertanyaan nih, kalau misalkan kita menjadi tentara, apakah kita boleh memakai senjata saat kita beroperasi atau bekerja? You are not the first person who asked this question. Jadi ini bukan pertanyaan pertama. A soldier asked this question to the Buddha in the Buddha's time. Jadi seorang tentara pernah bertanya ini juga kepada Sang Buddha. And his answer is very simple. Dan Sang Buddha berjawab sangat sederhana. If you kill, you be killed. Kalau kamu membunuh, kamu juga akan dibunuh. If you kill, you have shorter life. Kalau misalnya kamu membunuh, kamu akan punya hidup yang pendek. If you kill, then you have sickness. Kalau misalnya kamu membunuh, kamu akan punya penyakit. That is regardless of any occupations. Dan itu di luar dari pekerjaan apapun. If we could not sell animals, what if we sell them as their pets? And what if we find it on the road? Can we find owner? Is that allowed? Jadi ada yang bertanya, kalau misalkan kita nggak boleh jual binatang, gimana kalau misalkan kita jualnya sebagai binatang peliharaan? Dan kalau kita ketemunya di jalan, dan kita temukan pemiliknya, apakah itu boleh? Selling animals comes with consequences.
Jadi berjualan binatang itu ada konsekuensinya. The one that we talk about is about selling animals to be killed. Yang kita bicarakan di sini adalah menjual binatang untuk dibunuh. We should not sell animals to be killed. Kita nggak boleh nih menjual binatang yang akan dibunuh. But if you sell them as pets, that doesn't count in this category. Tapi kalau misalkan kamu jualnya sebagai binatang peliharaan, itu nggak masuk dalam kategori ini. And if you find some dogs on the road and help find owners, wow, that's big merit. Dan kalau kamu katanya menemukan anjing gitu ya di pinggir jalan, terus kamu menemukan yang mau mengadopsi, itu merupakan karma baik yang besar. Because that saves a dog's life. Karena itu menyelamatkan nyawa anjing itu. Good thing to do. Itu hal yang baik dilakukan. Okay. And there are 10 precepts. What is number 9? Actually, this is not called 10 precepts. This is called 10 wholesome deeds. Jadi ini adalah namanya 10 perbuatan baik atau perbuatan terpuji. And the number 9 is about not having any angry mind. Jadi yang ke-9 itu adalah tidak memiliki pemikiran yang marah. Okay. This one, not having angry mind. Number 9. Tidak memiliki pemikiran untuk marah. Okay. So, right. That's pretty much today. Oke, jadi kata Bante sekian untuk hari ini. Okay. Then we meet again next week on Saturday. Oke, jadi kita bertemu lagi ya teman-teman. Kita bertemu Sabtu minggu depan. For group number 6. Untuk grup nomor 9. Okay. But today, let's pay respect